Nitwa Abubakar. Abubakari ararongoye cyane. Ya, ndacyari umusore. Ndacyari umusore kabisa. Abu, twumvise yuko nyokuru wawe yari umuntu akunze guterekera cyane. Urashobora kutubwira ukuntu yaterekera nyokuru wawe? Ah, oya. Ndabizi. Ndabizi. Abu afise imyaka ingahe? Yewe, 19. 19, bisigura ko wavutse mu mwaka wa ryari? 2001. 2001. Kugira utore iyo 2000, kugira utore 19, uzi umwaka wavukiyemo ugira gute? Naramenya kubera nkura 2020 igihe nkura 2001. None 2020? Ukikura 2001. 2020 ukuyemwo 2001 ukironka? 19. 19, yego. Abu, none kubera kuvuga nk'uko uvuga, nk'uko umengo uri muri lante, byavuye ku Oya, no navutse no navuga nkari umwana. Naravuga nyene nkiri muto nuko nyene tubikesha Allah. Ubikesha Allah. Abu, uri umwisilamu? Ndi umuyisilamu. Abu, none urashobora kutubwira nk'umugani woba warigishijwe n'abasokuru? Umugani woba warigishijwe n'abasokuru cyangwa igitito? Je imigani sindayizi ariko nzi gusaba isokozo. Ibisokozo. Yego. Okay, reka rero soko. Melodi. Soko. Melodi. Soko. Melodi. Ndakibona sindagifata. Igitutu. Era igikara cya sokuru cyuzuye mwose, kiriko kiratuba umwose. Ubugari. Sokwe. Melodi. Sokwe. Melodi. Ndavye henguru ndanumva. Umuhwe. Sokwe. Melodi. Sokwe. Melodi. Karagize dabidabi. Ndaguhaye. Icyose. Soko. Niruze. Soko. Ego, niruze. Yararime rirerire nikimbura mu gifunsi. Ndaguhaye. Mu soko. Niruze. Inzungu nzungu ntarimenya ngo heke. Ndaguhaye. Amako mahindi. Ehe, ego, sokwe. Melodi. Sokwe. Melodi. Watatu wadatana mu ndagara. Amashyiga soko. Niruze. Soko. Niruze. Soko. Niruze. Ya. Wenyoko. Kubera uri gusaba byinshi mu buryo. Itimba igipfuku. Soko. Niruze. Soko nko. Akuraga ivyamunaniye. Abu, abu, none ico umbwiye sasa kwanka ni igisokozo canke ni uguheraheza? Nehera ndagira. Ni uguheraheza. Okay, abu, reka rero tubandanye ikiganiro c'iwacu. Sawa. Abu, none wewe uzoteba urongora? Urashaka kuzorongora, uzoshike rongore? Insha Allah, insha Allah. None wifuza umwigeme ameze gute ga abu? Yewe. Umuntu gusa yikwiga afata amabwirizwa y'Imana yose, agatanga, agasenga, akicisha bugufi. Niyo nshaka jewe, niyo nshaka. None abu, hamwe vyoshika nk'ubu ukaronka nk'umufasoni wo mw'ijuru, ukabona araje ngaha kw'isi, wowe vyifata nko gute? Sindabudahura neza. Hurulaini wo mw'ijuru aje ngaha, wowe vyifata nko gute? Ya, online. Bajyana abagore tuzobaronga mw'ijuru, Allah aduhe ijuru ryiwe. Aya n'abagore tuzobaronga mw'ijuru twese. Nk'ubu aje nko ngaha kw'isi, akakubwira ati ziriya bunda gushaka intware, wowe vyifatamo gute? Sinshobora kwanga kubera ni Imana yanteguriye. Hanyuma abu, nk'ubu Beyonce uramuzi? Wo muri Amerika. Ndamuzi abantu musanzwe. Nk'ubu nkujya Beyonce aje nko ngaha mu Burundi, ati genda mushaka abu, ndashaka kwa ndongora. Aya. Sindamukunda. Ntumushaka kubera iki none? Abu, none wewe wifuza kuzoba iki muri kazoza? Ah, Wifuza kuzoba iki muri kazoza? Murama. Eh? Nshaka kwifuza nzoba umurama mukuru. Umwalama mukuru. None Abu, ufise amashuri yangana gute? 3. Ah, Oh. Abu, ubwiye iki abantu bariko baragukurikirana kuri Ashali TV? Ndababwira ko ndabakunda. Imana ibahezagire. Nyene twamu. Ah, Imana ibafashe no kuza abo bose mubona, Imana ibafashe, Imana ibahezagire, tugire umunsi mwiza. Abu, hariho igisabisho ukunze gusaba ngo Imana ngo iguhe iherezo ribi. Kiriya gisabisho kubera ukunda kukivuga? Apana iherezo ribi. Umunsi wa mbere ukaburi mubi kubera ndawubona nyene buri. Imana urujya munsi wa mbere wo mu kaburi ubanze kwanze ukubitwe. Mumva nkubitwa, hanyuma yindi minsi Imana imbabarire. None Abu, none wewe nk'ubu amwe ubona ujya muntu wo mu kaburi, bajya abamarayika bo mu kaburi, wewe uzovyihanganira? Sinzi, genda ndakwita Imana imfashe ituma umunsi wa mbere mumva. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaam. Alhamdulillah. Uriya munsi wa mbere wo mumva? Uzoba munsi wo gukubitwa iwanje. Nkubitwe. Hari ibintu twumvise Abu uvuga yuko ushaka uba umusuma w'ibirato. Yewe, oya. Imana ndinde. Ntushaka kuba umusuma w'ibirato? Oya. Abu rero urakoze cyane. Nanjye urakoze. Babwire bagire subscribe kuri Ashali TV. Mugire subscribe kuri Ashali TV, ndabakunda mwese. Imana ibahezagire. Umunsi mwiza, ugize subscribe, tuzabonana uwundi munsi.